Diwrnod 3, Saer y Sêr. Da ni wedi bod yn ysgol Llanfair Fechan eto bore yma. Do. Be nath ni? Creu golygfeydd o'r gofod. Pwy ti? Ie, wir, ers yna, dyn ni wedi bod yn trafod cymeriad y Saer a'r cymeriad arall am Wysio. Ie, Wysio. Mae'n lot o gawf, a lot o siarad, a lot o syniadau diddorol. Allwn ni ddim wedi pa i gormod o wybodaeth. Cyfrifiadol.